here we're in the body of water. This is actually the river, and a lot of the locals just come here around this area and just kind of like dive in when it's getting hot, and especially there's like really fresh fish here, so they'll just like dive in and then just try to grab the fish and go fishing and stuff. ลูกกบเนี่ยถ่ายรูปเมื่อกี้จริงอ่ะปลาช้อนสับนะปลาเนี่ยเห็นไหมถ้าช้อนอยู่ก็ได้ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปดีๆหน่อยมึงถ่ายกันจ้ะโอ้ถ่ายเจ็บนะเว้ยเดือน หัวสาลายงานไปดูไปว่าถ้ามึงได้ตอบงานไปดูไปกลัวเว้ยรักเลยอ่ะกำลัง If you're ever hiking or you're lost somewhere, just remember that this plant is edible. Let me show you. First, you have to pull it from its roots, wash it a little bit. Then here, you just break it apart, the head, let that go, and then you're gonna have to break these parts down. You have to get all the way to the middle, that's the only part that's not bitter, and that's very edible. Right here, this is edible. Pretty good. ไหนโชว์ผักดิผักแหละ ผักบุ้ง รู้ว่าผักบุ้ง มันคือผักบุ้งออร์แกนิก Thanks for watching Food Diaries.